Hello, je te retrouve aujourd'hui pour te parler de poésie parce que j'ai récemment lu ce petit recueil, tout petit recueil, qui s'appelle La petite anthologie de la poésie française et ça regroupe un peu toutes les jolies poésies qui ont été faites par les plus célèbres poètes de la France. Et donc c'est classé par thème et j'ai beaucoup aimé me plonger dans ce recueil, surtout ces jours-ci où je trouve que la poésie a apporté vraiment beaucoup de réconfort et de tendresse aux news qu'on voit partout qui sont tout le contraire. Donc j'avais envie de partager ça avec toi. Je sais pas si tu aimes bien la poésie ou pas. Moi en tout cas c'est quelque chose que j'apprécie beaucoup et sous toutes ses formes. Et je trouve qu'il y a une certaine magie dans la poésie, vraiment un certain l'art de jouer avec les mots quoi, qui même si parfois on comprend pas le sens profond du poème, juste la mélodie du poème c'est quelque chose de très très agréable. Et du coup j'ai fait une petite sélection et je te propose de te lire ça. Et voilà, si ça t'intéresse tu peux rester et puis voilà, j'espère que ça apportera un peu de lumière et de soleil dans ta journée. Donc, je te mettrai toujours la référence des poèmes en bas pour que tu puisses les retrouver et les relire si tu as envie, parce que tu verras qu'il y en a certains où tu saisis peut-être pas toute la dimension du poème puisque tu l'as pas sous les yeux et que c'est plutôt censé être lu les poèmes c'est plutôt censé être lu, regardé quoi, pas entendu. Du coup, ça enlève une dimension de certains jeux de mots que tu comprendras peut-être pas sur le coup, mais que du coup si certains poèmes t'intriguent, je te laisserai les références pour que tu puisses les retrouver. Donc le premier que j'ai sélectionné il s'appelle « Et la mer et l'amour ». Et la mer et l'amour. Et la mer et l'amour ont la mer pour partage. Et la mer est ta mère, et l'amour est ta mère. L'on s'abîme en l'amour aussi bien qu'en la mer, car la mer et l'amour ne sont point sans orage. Celui qui craint les eaux, qu'il demeure au rivage. Celui qui craint les maux, qu'on souffre pour aimer, qu'il ne se laisse pas à l'amour enflammer. Et tous deux, ils seront sans hasard de naufrage. La mer de l'amour eut la mer pour berceau. Le feu sort de l'amour, sa mère sort de l'eau. Mais l'eau contre ce feu ne peut fournir des armes. Si l'eau pouvait éteindre un brasier amoureux, ton amour qui me brûle est si fort douloureux, que j'eusse éteint son feu de la mer de mes larmes. Le deuxième que j'ai trouvé s'appelle La courbe de tes yeux. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur, un rond de danse et de douceur. Auréole du temps, berceau nocturne et sûr, et si je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux ne m'ont toujours pas vu. Feuilles de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé, ailes couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur de bruit et source de couleurs, parfum éclos d'une couvée d'aurore, qui gît toujours sur la paille des astres, comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs, et tout mon sang coule dans leurs regards. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne, ô vase de tristesse, ô grande taciturne, et t'aime d'autant plus, belle, que tu me fuis, et que tu me parais, ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque, et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre, un cœur de vermisseau. Et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur par où tu m'es plus belle. Se voir le plus possible. Se voir le plus possible et s'aimer seulement, sans ruse et sans détour, sans honte ni mensonge, sans qu'un désir nous trompe ou qu'un remords nous ronge. Vivre à deux et donner son cœur à tout moment, respecter sa pensée aussi loin qu'on y plonge, faire de son amour un jour au lieu d'un songe, et dans cette clarté respirer librement, ainsi respirer l'or et chanter son amant. Vous dont chaque pas touche à la grâce suprême, c'est vous, la tête en fleurs, qu'on croirait sans souci, c'est vous qui me disiez qu'il faut aimer ainsi.
Et c'est moi, vieil enfant du doute et du blasphème, qui vous écoute et pense et vous répond ceci. Oui, l'on vit autrement, mais c'est ainsi qu'on aime. C'est des poèmes vraiment magnifiques, je trouve. Je trouve que c'est quand même incroyable d'arriver à jouer avec les mots à ce point et d'écrire des choses si belles. Enfin, ça me remplit le cœur de douceur. Je sais pas toi, mais j'espère que oui. La lune blanche. La lune blanche luit dans les bois, de chaque branche par une voix, sous la ramée, ô bien-aimé. L'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre de firmament, que l'astre irise, c'est l'heure exquise. Ça, c'est un poème de Baudelaire qui s'appelle L'invitation au voyage, qui est extrêmement beau. C'est un de mes poèmes préférés. Et je te le lis tout de suite. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir, au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux de la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Ça, c'est un poème qui est très connu, qui s'appelle Les yeux d'Elsa, et qui a été écrit par Aragon à la base. Les yeux d'Elsa. Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils y venir se mirer, s'y jeter à mourir tous les désespérés. Tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'ombre des oiseaux, c'est l'océan troublé. Puis le beau temps soudain se lève et tes yeux changent. L'été taille la nue au tablier des anges. Le ciel n'est jamais bleu comme il l'est sur les blés. Les vents chassent en vain les chagrins de l'azur, tes yeux plus clairs que lui lorsqu'une larme luit. Tes yeux rendent jaloux le ciel d'après la pluie. Le verre n'est jamais si bleu qu'à la brisure. Mère des sept douleurs, ô lumière mouillée. 7 glaives ont percé le prisme des couleurs. Le jour est plus poignant qui pointe entre les pleurs. L'iris troué de noir, plus bleu d'être endeuillé. Tes yeux dans le malheur ouvrent la double brèche par où se reproduit le miracle des rois. Lorsque le cœur battant, ils virent tous les trois le manteau de Marie accroché dans la crèche. Une boucle suffit au mois de mai des mots, pour toutes les chansons et pour tous les hélas, trop peu dans le firmament pour des millions d'astres. Il leur fallait tes yeux et leurs secrets gémeaux. L'enfant accaparé par les belles images, écarquille les siens moins démesurément. Quand tu fais les grands yeux, je ne sais si tu mens. On dirait que l'averse ouvre des fleurs sauvages. Cache-t-il des éclairs dans cette lavande, où des insectes défont leur amour violente? Je suis prise au filet des étoiles filantes, comme un marin qui meurt en mer en plein mois d'août. J'ai retiré ce radium de la pêche blonde, et j'ai brûlé mes doigts à ce feu défendu. Ô paradis 100 fois retrouvé et reperdu, tes yeux sont mon Pérou, ma Golconde, mes Indes. Il advient qu'un beau soir, l'univers se brisa, sur des récifs que les naufrageurs enflammèrent. Moi je voyais briller au-dessus de la mer, les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa. L'adieu. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est morte, souviens-t'en. Nous ne nous verrons plus sur terre. Odeur du temps, brin de bruyère. Et souviens-toi que je t'attends.
l'amour et la mort. Regardez-les passer, ces couples éphémères, dans les bras l'un de l'autre enlacés un moment. Tous, avant de mêler à jamais leur poussière, font le serment, toujours. Un mot hardi que les cieux qui vieillissent, avec étonnement entendent prononcer, et qu'osent répéter des lèvres qui pâlissent et qui vont se glacer. Vous qui vivez si peu, pourquoi cette promesse qu'un élan d'espérance arrache à votre cœur, vain défi qu'au néant vous jetez, dans l'ivresse d'un instant de bonheur? Amants, autour de vous une voix inflexible crie à tout ce qui naît, aime et meurt ici-bas. La mort est implacable et le ciel insensible. Vous n'échapperez pas. Eh bien, puisqu'il le faut, sans trouble et sans murmure, fort de ce même amour dont vous vous enivrez, et perdu dans le sein de l'immense nature, aimez donc et mourrez. Clair de lune. Votre âme est un paysage choisi, que vont charmants masques et bergamasques, jouant du luth et dansant et quasi, tristes sous leur déguisement fantasque, tout en chantant sur le mode mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune. Ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur, et leurs chansons se mêlent au clair de lune. Au calme clair de lune triste et beau, qui fait rêver les oiseaux dans les arbres, et sangloter d'extase les jets d'eau, les grands jets d'eau sveltes parmi les marbres. Premièrement, la terre est bleue comme une orange. Jamais une erreur, les mots ne mentent pas. Ils ne vous donnent plus à chanter, autour des baisers de s'entendre. Les fous et les amours, elles sa bouche d'alliance, tous les secrets, tous les sourires. Et quel vêtement d'indulgence, à la croire toute nue. Les guêpes fleurissent vert, l'aube se passe autour du cou, un collier de fenêtres, des ailes couvrent les feuilles. Tu as toutes les joies solaires, tout le soleil de la terre, sur les chemins de ta beauté. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers. Par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins, qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme les alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Il y a beaucoup de poèmes de Baudelaire qui sont tirés des Fleurs du Mal, qui est un recueil qui est extrêmement connu, et c'est un peu le recueil de base quand tu veux t'intéresser à la poésie française, que je te conseille vivement si tu as envie de te lancer dans cette piste-là. Les Fleurs du Mal, c'est une valeur sûre. Que la vie en vaut la peine. C'est une chose étrange à la fin que le monde. Un jour je m'en irai, sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces midis d'incendie, la nuit immense et noire aux déchirures blondes. Rien n'est si précieux peut-être qu'on le croit. D'autres viennent-ils, ont le cœur que j'ai moi-même. Ils savent toucher l'herbe et dire je vous aime, et rêver dans le soir où s'éteignent les voix. Il y aura toujours un couple frémissant, pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout si ce n'est le passant. C'est une chose au fond que je ne puis comprendre. Cette peur de mourir que les gens ont en eux, comme si ce n'était pas assez merveilleux, que le ciel un moment nous ait paru si tendre. Malgré tout, je vous dis que cette vie fut telle, qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci, je dirai malgré tout que cette vie fut belle. Ça, c'est un poème qui parle du fait d'écrire de la poésie. Que j'ai trouvé ça assez intéressant, et ça peut s'appliquer au fait d'écrire de manière générale. Donc je te lis tout de suite. L'art poétique. Avant donc que d'écrire, apprenez à penser. Selon que notre idée est plus ou moins obscure, l'expression la suit, ou moins nette, ou plus pure.
Ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement, et les mots pour le dire arrivent aisément. Travaillez à loisir, quelque ordre qui vous presse, et ne vous piquez point d'une folle vitesse. Un style si rapide, et qui court en rimant, marque moins trop d'esprit que peu de jugement. J'aime mieux un ruisseau qui, sur la molle arène, dans un pré plein de fleurs lentement se promène, qu'un torrent débordé qui, d'un cours orageux, roule plein de gravier sur un terrain fangeux. Hâtez-vous lentement et sans perdre courage, 20 fois sur le métier remettez votre ouvrage. Polissez-le sans cesse et le repolissez. Ajoutez quelquefois et souvent effacez. Craignez-vous pour vos vers la censure publique? Soyez-vous à vous-même un sévère critique. L'ignorance toujours est prête à s'admirer. Faites-vous des amis prompts à vous censurer, qu'ils soient de vos écrits les confidents sincères, et de tous vos défauts les zélés adversaires. Dépouillez devant eux l'arrogance d'auteur, mais sachez de l'ami discerner le flatteur. Tel vous semble applaudir qui vous raille et vous joue. Aimez qu'on vous conseille, et non pas qu'on vous loue. Et il m'en reste un dernier, qui est un poème de Prévert, qui est mon poète préféré. Et que c'est des poèmes qu'on a souvent étudiés quand on était enfant, et qui nous semblent assez enfantins. On a une image des poèmes de Prévert qui sont très enfantins. Et il y en a qui sont très enfantins, comme celui que je vais lire là. Mais il y en a aussi des beaucoup plus profonds, et ce qui fait, c'est que la forme est souvent plus enfantine et plus simple à comprendre, ce qui peut nous sembler plus enfantin. Mais en fait, c'est un style qui est vraiment très particulier, et moi personnellement que j'aime beaucoup. Et le deuxième recueil que je te conseille pour te mettre à la poésie si tu as envie de t'y mettre, c'est le recueil Paroles de Prévert, qui est une petite merveille aussi. Donc je te conseille ça vivement. Et je te lis donc le dernier poème. Pour faire le portrait d'un oiseau. Peindre d'abord une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de joli, quelque chose de simple, quelque chose de beau, quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placer ensuite la toile contre un arbre, dans un jardin, dans un bois ou dans une forêt. Se cacher derrière l'arbre, sans rien dire, sans bouger. Parfois l'oiseau arrive vite, mais il peut aussi bien mettre de longues années avant de se décider. Ne pas se décourager. Attendre. Attendre s'il le faut pendant des années. La vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage, et quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau, puis effacez un à un tous les barreaux, et ayant pris soin de ne jamais toucher aucune des plumes de l'oiseau, faire ensuite le portrait de l'arbre, en choisissant la plus belle de ses branches pour l'oiseau. Peindre aussi le vert feuillage et la fraîcheur du vent, la poussière du soleil, et le bruit des bêtes de l'herbe dans la chaleur de l'été. Et puis attendre que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau ne chante pas, c'est mauvais signe. Signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe. Signe que vous pouvez signer. Alors vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau, et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Voilà, c'est un poème qui est extrait justement de ce recueil Paroles que je te conseille vivement. Et voilà, c'est la fin de ces petits poèmes que j'avais sélectionnés dans cette petite anthologie que je te conseille vivement aussi si tu veux te mettre à la poésie. C'est très complet et c'est très bien organisé et ça te permet un peu de cerner quel style tu préfères, quel auteur tu préfères et t'as envie de creuser. Il y a un peu de tout. Ça peut donner un premier aperçu de ce monde qu'est la poésie, qui peut sembler parfois un petit peu inatteignable, un peu trop intellectuel et tout. Alors qu'en fait, il y a des choses qui sont très simples à comprendre, et je dis pas ça dans une vision simpliste ou quoi, mais il y a des choses qui sont pas des grandes... Enfin, c'est pas forcément des trucs avec du vieux français ou quoi, parfois c'est des choses qui sont écrites de manière très simple, mais qui sont très touchantes. Et... je trouve que la poésie, ça peut être quelque chose qui peut... C'est quelque chose d'assez intemporel en fait, qui peut nous ramener à la beauté des choses, puisque ces gens ont écrit essentiellement sur la beauté des choses, sur la beauté d'un instant, d'un sentiment, d'une émotion. Et je crois que c'est très important de lire ça pour se rendre compte à quel point les petites choses peuvent être belles. Et
Et oui, je trouve que c'est juste c'est éblouissant et ça remplit de lumière. Et voilà. Après, la poésie, c'est pas le délire de tout le monde, et je comprends tout à fait. Mais je trouvais ça intéressant de te partager ces petits poèmes que j'avais repérés, puisque voilà, je trouvais qu'ils étaient beaux, et donc tout ce que je trouve beau et qui me plaît, j'ai envie de te le partager, et en espérant que ça t'a plu, je te souhaite une bonne journée, une bonne soirée, à quel moment tu regardes ça. Et voilà, à la prochaine!